Ah, ya. Ya. Jadi, bawa Cilako urang ko. Urang Cilako. Urang Cilako, ya? Ah, urang Cilako, Cipuago ko. Jadi, bawa guru leh. Dia ada yo bajalan. Ya. Kadang-kadang nutuh. Ah, telok nenek pilih kubun. Eh, sadan yang kajam, tu tambah ambu dia. Kena licin lah. Ah, kacau, kacau lah, Pep. Ka mangkok lah, Pep. Oh, si Pep siko. Oke, assalamualaikum dunsanak. Jadi, kini kami lah di arena Bukik Prabunga. Jadi, bantuaknyo kini ko kito rubah formasi, mungkin Kojek di mungko baliak. Kojek di mungko, baru rombongan diagiah di balakang. Mudah-mudahan sukses. Tunggu nyo baranti lu baru buka, ah, maksudnyo. Nyo baranti, pasti baranti. Buka lah, buka lah, buka lah. Ya. Pal, Pal. Wayan Pal. Udah, kawan, udah. Puncak ni. Ini tadi, Pal. Mana Niko? Lah masuak ka rumah, dalam rumah. Bukan. Bukan, ah. Masuak dalam rumah. Bukan, ah. Ah, tu, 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 tu. Tu. Yuk, nampak lalu. Masuak lah, Mak. Yo, jadi sanak, jadi kami lah tibo di rumah. Jadi untuk buruan tadi lumayan sukses. Cuman alah duo kali buru, lah tigo kali bawa buru, nan baru-baru ko alun pernah ka bangkai lai sanak. Awak jujur sajo, alun pernah ka bangkai. Jadi untuk buru bukak kosong atau buru balap atau buru zaman now mungkin awak stop dulu. Kito fokus ka buru kajaran dulu. Jadi, tapupuah buru kajaran lo, sababnyo lah tigo kali buru ndak ado bawa tabangkai, awak takuiknyo bekonyo ilang, pangananyo lari, maleh, dek acok kecewa. Jadi, untuk Rabu bisuak kito baburu di Dharmasraya, buru kajaran leh, ndak ado bukak-bukak kosong lah doh. Oke, sanak, sudahi dulu dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.